Jodono sanja gaham Haidingke seng sini tinini o sanja jorani sini Pholani Manna pandano seng jemgabak thanglai sinai sini jorabo ngi dongkhaba puilao sini subra Jisu Kristoni mungunai joto tini o Zoom app ni bisingti je krengnai rokno ang lam sogo dai sini o Pholani Manna o ang rokno borok ministry ni ngai norok nang lam sogo Haidingke seng teruk sini pandano seng vlogui thanglai ang elangmani kok ang tangsa nainai aboni yagulo sakbai thangno suri winai sini pandano seng buskango seng vlogui thanglai ang joto ngi porinai omo room hekiba Romans bichabni chapter 12 verse 1 ang o verse no porinai joto ni bagai kok bokhorok sijak tongo Kaitor bai tongmani abo bai no takugrok Kaitor sungno belaike maya chawi tongma bai ang norokno okok sajao Kaitorni thani puntok rathari yafarma hai norok thangui no sakno Kaitorni thani yafardi bini yago yafarjangna tuike pia bo bai hamjangna tuike sakno yafardi omose soini surimung omo haike se norok surithai Kaitor bini kokthai poriman bisingtei sungjoto oro manjangnai rokno hamari kuplung khai rithung phari ang joto ngai ang surinai dai suiman bisingtei sini tinini o sanani pandano sengsengai thanglai keplaisa mai ganang Kaitor o jorao sungnono Hambai yapharo tai lobo nangsono haino hai hati barsani yagulo o sanja kesang jorao nangsono jorak kaham tai siap kaham rukha biseske seng o Zoom app ni bisingti ke seng krenglai seng mano Kaitor no seng lobo oma hike nangsono jorak kaham ramani bagai tai Kaitor o sanja jorao sini sakmang phola seng bebagni thani yapharo seng tabuk sini o pandano seng chenglai seng Kaitor nin thani seng yapharo nungchubadi ani sakmani thani yapharo biseske o pandonang tidulal bagai yang thangai tongo nungchubadi tani ni kok tu bunai sini tinini elemi sini mochang mark nungbono chubadi bini kok khlailaidi nung kok sadi tai sini praise and worship khainai Bible porinai ice breaking sessional lead khainai jotono Kaitor nung chubadi nin thani seng yapharo tai seng mutu khayo jorao sini kwbangma sini palsong tabukbo je join khaina ni musunginai tongnai rok tabukbo khaimai rokno nin thani yapharo borokbo join khaimana bagui nung chubadi amai kana Kaitor paithak jora nungse tidul chabdi nungsa masangna deo pandano hni bebag nin thani yaphari o surima sinbagai kalbar khusaga thinai sobra Jisu mungu suri shanu amen Haidingke ang kisa tinini pandabotang rokno ang mutu khairi une praise and worship tongnai sini takuk smai dai sini takuk khaksang borok sungno sini o pandano Kaitor no loman bisingti ke sungno borok tidulai tai Bible porinai sini bukuk Petria Debbarma ang bono tiap tongan bagai koinai tai ice breaking session no sungno tidulai sini takuk khaksang seng every week no seng mani tongo bin bisingti ke nai thok ke seng ice breaking session no mani tongo even seng kaisa series lo seng paiman kha thanayo seng thanai ni week no seng paiman kha sini takuk khaksang no Hambai yapharo tai tinini saloba no lead khainai tai special song tu bunai sini bukuk Pritibani Debbarma bini khukti ke seng rustamung seng khanai tai kok tu bunai sini mochang mark Debbarma bini bisingti ke seng Kaitor ni kok tai sini Pholani chamung rokno seng salai ne tai announcement tongnai sini takuk Stephen sini o je Pholani Manna pandano je tidul tongnai bono seng yapharnai announcement ni bagui haidingke seng leria winai o jorona ang yapharnai praise and worship no lead khaini bagui sini takuk khaksang tai sini takuk smaino norok joranari tai sini o pandano samung baikhe lead khaini bagui rongthani jora yaphar Hambai sari kaham jotono ozoran bagai Phaidi haike ozorano seng Kaitor no lob layano ozorao
tai ang screen share khlaigrana tini singomo puiler samong kha o subraini chengjakkha khugrok or samong bai sing Kaitor no loblainai O subraini chengjakkha khurong bachai phai bai sidi ya pribak sang ele bang note subraini kong noche birlayana O Kaitor ni hayatha mol brum brum tong na abo hai no chengbo mol brum brum ni mana O tang nang siyane subrai no chongma bini cross no balai no bar hai sip sawe subrai ni kong no chen birlayana O Kaitor ni hayatha mol brum brum tong na abo hai no chengbo mol brum brum ni mana O ta khung nin mo koli phone khi bay phai sidi bini kong no pire hars lai hai cheng sawe chini do fa no cheng sarana O Kaitor ni hayatha mol brum brum tong na abo hai no chengbo mol brum brum ni mana Paidi sing te tang sar sabi Kaitor no loblaina or chabong kha jisuring hormani khorang nokna hore jisuring hormani khorang nokna hore rekthar zawo angle sangsar no yakare apirikta no shewe jisuring hormani khorang nokna hore rekthar zawo angle sangsar no yakare apirikta no shewe O sip khado boyar kata ayangi khumni bahan O sip khado boyar kata ayangi
Busubulungo bolong kufungo angle mangkado lama menak sengsaron sengsa zapon mangkado kao sanma ele barak sawi teisano tok sawi Okado lang maokama Jisuring hormani Korang nok na hore Rektar zawo angle Sengsar no yakare api Ketal no sheve Oh sivkado boyar ketal Ayang ikhom ni bahay Oh sibkado boyar kita Ayang ikhom ni bahay Nini kog tayo holong sakao ang leman kado nokta Tisa torebo no bar shibebo kang kong vai kong di sobra Nini kog tayo holong sakao ang leman kado nokta Tisa torebo no bar shibebo kang kong vai khom di sobra Sengsar nas lebo soitan fem logbo Kong sinai kaitor ng bay Sengsar nas lebo soitan fem logbo Kong sinai kaitor ng bay Jisuring hormani korang nok na hore Rektar zawo angle sengsar no yakare api riketal no sheve Oh sibkado boyar kita Ayang ikhom ni bahay Oh sibkado boyar kita Ayang ikhom ni bahay Kaitor lobjak thung phaidi hai kyang hai na hai ozara no tui phang no yafaran Hambai Ai belakan Hambai sini tako khaksang no na ke Russian worship no lead khaimani bagai Kaitor no lomani bisingti ke sini bandano lead khaimani bagai belakan Hambai sini tako khaksang no Kaitor mono chubathang buskani salogo tebo tebo swarathang Kaitor no lob thanibo tebo mono chubathang Phadingge ozora no ang yafarnai sini bukuk Patria Debbarma no Kaitor ni kok thai rok no suno porikhana ni bagai ang tabo ozora no sini bukuk Patria no yafaru Bible reading ni bagai Pwila no kaplaisa Kaitor no Hambai maro tini ni o belai no kaham kuk sanja jarani bagai te ang tini ni je moderator no bo belai ki Hambai maro ano o jarani bagai Kaitor ni kok no porikharani bagai ang porinai
John Srihormani second letter, second John, verse 78. Lama koro renai rok, gobang mano sengsar genanggui ongkorka. Borok Jesu Kristono, borok enggui paika henei gosia. Omutui borokno lama koro renai. Bo Kristoni kena ari. Hake norok huske engbaidi. Hake norok Manna henei tangmani abono kepleyawi mansubna tuike hus engbaidi. Keplaisha Kaitor ni kok poriman bisingti jotno Kaitor ni hamba te hamari jotni sagon boxing thangnei ang ojara mataisha jini moderator katha Debbarma no yapare jao. Nakana Hambai sini book Patriot no strai ke elemani cox no porikramani bagui au tabuk sengaine khingke sini context nangi tongo oma ke kabang ma bodol sengmun nugui tongo tabuk awan phari seng husung lainai kaituni elemani kok ba ke seng kuplungi tong laine kaituni kok sini thani kuplung ke seng abano resist khaimanai an bagane phadi kaituni kok ba ke seng kuplung tong lainai phadi ojora no ang ya pharnai ice breaking session ni bagui hanya hai sini taku khaksang no ang jora ya pharu seno o ice breaking session no lead khani ni bagui sini hai jora no ya pharu sini taku khaksang Hambai zoran bagai tini norok program sheet no khana books of Acts ni abo by mistake se kakha tang male chini book of Acts again opaikha hake chini quiz competition ni winner bo sengman kha chini takuk olin ngkha hake haina hai ang tini quiz competition khlaiglak tini hingke seng tekisa ketal khlailena tekisa ketal mane ang survey hai englainai tini hake abo bo simple no ang chat box norok no link ri nai hake a link ko norok thangai nai click khaidi hake automatically norok tam khlainai norok vote ri man nai abo norok ni zoom no minimize khlai bo khlaima no hake teisa hain hai vote rui nai norok phirogi phaima no zoom meeting go hake abon bagai tini seng kaisa survey hai khlailai nai seng quiz competition kabangma sal no regi seng khlaikya choya wi Kaitor sungna hamari bo khlaikya haipano seng tini hingke tekisa alada khlailaisena juda khlailaisena haike ang screen puilan share khlaiana norok ani screen nugui tongkhana ang norok no puilan link ri nai seng survey number 1 question nai abo simple norok no sengmani question norok ni chat box o link ngkhana norok aro habdi norok a link ko habi nai norok ni answer yes ba no rakhanke automatically norok nugnai so first question ang khatinin bagai do you read the bible daily nang salbrum no kaito ni kokthai no poda pori norok ni answer yes ebake no redi je bkhao na je kubui kok abono no norok answer di hake angoro results bo sinchiwana norok a link ni bisingti thangmanai ang auto refresh bo khlai tongo je vote nai oro automatically ni phai tongnai total 6 votes angkha total 6 votes oro 6 o bose saka pajona saka borok daily poria te yes angkangke khoroksa tabu yes khorok nei angkha norok ani screen on nugui tongna change ngi tongmani norok tumung no vote bai khangke toise phirogi phaimano zoom no ebakhe aro phano norok result naimano
Haike sing total 7 votes so sing nukha je chini bisingo sing Bible daily sing poria 5 tay sing daily por nai 2 haike o survey ni bising ti omon na harmo je sing sak sing test khaine mani like sing busik poria sing daily pori khanke chin bai ka hamda abarong naima se of course sing elembagno sing salbrum pori khanke sing phanmano tei sing abo chini kaisa regular practice hai khlaina nangnai je sing kaitor ni kokno sing daily pori nani paidi heke question number 2 mo tei sang norok no chat box ri nai ta kaisa link ri rikha norok aro thangai nai toisa board ri mano Mongkha, how much time do you give yourself in a day to meditate God's word? Thaishingo to sing nokha norok daily poda pori oro hangkang ke norok busuk time re. How much time do you give yourself in a day to meditate God's word? Less than 30 minutes khoroksa rekha. Less than 2 hours khoroksa rekha. Less than an hour. Total 6 votes. Te votes renai datongko. Total 7 votes. Singo survey unugo. Je less than 30 minutes, 4 votes. Less than 2 hours, 2 votes. Te less than an hour, 1 vote. So total sing nugo je maximum chini bisingo je tongnai rok sing less than 30 minutes sing kaitor ni kokno sing porio. Maybe various reasons tongi mano sing sini samro wai bisengi mano eba ke sing kaham ke tahani sanani zora rok rime ango eba ke sing kaham ke meditate khaimia concentrate khaimia ango chini ministry in bagi haipanokun kokiri omon ibisingti sing omon saimano je sing tumung no sing com time sing ri tong khangke kaito ni kok no sing tumung no asuk pori angi tong khangke sing try khailene sing tebu kabang pori nani sing kaito ni kok no meditate khaine bukha bai tep kaham ki wansugi sing nani sing try khailene faidi total 7 votes sing kha te 3 questions tongko omo haikeno sing pat khlai pailene ang norong no amte haken link share khlairwana Noroni chat box or link share khairika. Or a question ka, do you experience God's leading in your life? Mobile an important question. Important singmong. Nor experience the klai. Do you experience God's leading in your life? Tumong na experience klai ke belai kaham. No botongo. I'm not sure botongo options. 5 participants saka je yes. 6 saka yes. 7 saka yes. Belai no kaham if norok tumuno God ni leading experience khai tong khangke belai no kaham. Tei tumuno kebo experience ngi tong khangke norok suridi kaitor norok no lama phonog nai. Belai no Hambai o question answer bo kaham kirman bagi. Te kenai question tongko. Sing leri away no omani bo answer nai lian ang norong ni chat box so omo hai nai to isa type khairi pirano te kaise link ri rikha mo ke suri manatui. Do you pray every day for God's guidance in your life and to know His will in your life? 3 votes. 4 votes. Do you pray every day for God's guidance in your life and to know His will in your life? Sometimes, kanai, yes, 4 votes. Take up the tongko votes tonight. Automatic no refreshing nai. Total 7 votes. Belai Hambai nong ni sincere answers ni bagi ni angbo suriwo kaitor ni guidance ni bagi sing baksang ke sometimes suriwo abo kokri ta hamalai sing alka points rono bo tei sing suri mano
Mohaino kaisa survey claimant se. Belaino Hambai. Last question. Sang mohon ke chini quiz competition no tui se. Okay. Last link tinin bagi. Oro thangai norok. Norni answer imane. Question angka very simple. Are you blessed by all the quiz competition of various books of the Bible that was conducted in Pholani, Manna? Chinyo pandao sang quiz competition klaimani by norok hamari daman ka. 3 saka yes. 4 saka yes. To some extent, yeah, very true. Bakhabay no sawo to some extent, ne? Velay no kaham. Hambai norong ni sincere answers ni bagi sang kabang ma quiz competition ro khlaikya samung ni bijab no karibo sang aban se sekang bo kabang ma khlaikya ang khakhayo wansugo je omo ni bisingti sang kabang ma hamari mangkhana nei nei Kaitor ni kogrok sang tebo serngi manka tomong no sang future rogo bo amti hai khlaikya ang request khaine norok participate khlainan bagi tabuk wansugya khusung bu book rong no tui khlainai abasung olo decide khlailean Hambai norong ni answers rong ni bagi tai Kaitor norong no hamari khlaiteng asung nong siteng ang ozora no hain hai kathano yafar Hambai belai kena Hambai sini taku khaksang no sangno mo hige ketal ni bising tike sangno lit khat domani baganyai belai kena Hambai bini creativity Kaitor subat sang mono tebo Kaitor mono swaratheng baskane salago sangno tebo ketal ni bising tike sini o je ice breaking session lit khani bagai sini taku khaksang no Hambai ya pharu te Kaitor mono subatheng baskane salago phaligo jorawo sang Kaitor ni kok khanani thana sekang sang samung tangsa sang khlailaidi ang jora ya phanai sini bukhuk pritibani Debbarma no sangno tabuk lomung bai khe sangno lit khani bagai ang jora ya pharu Pulano chengjakkha ito kono no sini tutang ko bisai kono belai kana Hambai marwo bo omo haise kono kurung kusin saya ni jarak hambi tongo exactly mono special song hiawe next program bagi hite hite him story sajak nai abo hite sike belai ke tawan ang him no ro sap nai hai ban bin story no saman brang sap nai main hite ke bin story no saman la yani abo an perang ka hambe de sina kasar khnai tongu khnau Oke, ang je story no thanai, je film story no thanai abo hike, film Kaitor sungotiyo, English hike she leaded me. Abo no thinai je Joseph Henry Gilmore, jeng bo all samong bo no bo condition no sikang jeng abo sikang nanya nangrau. Jeng condition no sikang nalai ni je. A dorawo America was civil war solvi tongo. Belai kena urumuro. Sui jungai borok taham kere leadership crisis ni bagai borok belai kena wana jak boba hite tongai sabo bai sijaki tongai dianggot thanai thangya omo hairo belai kena wana lai urumuro nangai tongmani jara. After kena adaka urumuro nangka adarawo darkest hour ni hijago awa akro adarawo. Obo hai jarawo no Joseph Henry Gilmore dai bo apro orden inja ko hepan bono harmon aro uro pisi sanget bagai rogo nungja gi songo sisu ita a jarawo nungjakha omo hai war ni tongman jarawo bono kaisi daga first basic start ni hijago America wo omo hai ni hadago first basic start second basic start abo hikai mother start nang first ramjak no aro hite te start English thangmani ba bari thangmani amna second amna hite ramjak ko
Ida mahai first betisasa bono kok hanan bagai street hanan bagai chengjakkha. Ida botangka omo hai jora toli tongman no nugai bo wan suka omo hai jora bo a war ni go borok ni bukhano tlang jawe जों बाहायसे कायतो नि बिदि आ borok ni bukhano tubiman omo hai jora bo kaito ni tijul jak mungbai tijul jak ni nango sung a borok ni tijul mungboya tijul mungbai tijak ni ya omo hai din bukhawa khaika bo omo hai pris khaibaye bo ka no kisil pur bo khoram Christian dakok no bro khoram ni lai arwo preaching khai kisil khai bo abno no bro wan sule chele ko salaye bahai ke sun kai to ni tui che mungo tui jagi mano obo hai jara omo hai hamya jara bo omo hai wan sule ka sa bro dikon no ko sakka a dikon no ko sakai hai tong pu bro abno discuss chele tong layo kai sakai nan sikang abno mano bo wan sule cheka au jisa hendi gilmo hike borok o khoram ni khorakam wan sule chele tong mano bo a som sa bukhaw omo hakina wan sule ka o sungja khai tong mani tabu o ko khara ni discuss khaye de no ko sakai sa chele tong mani obo kai to ni lit khai no tu man ni na ha wan sule okay apro ke bo ano ko sakai ka no bo online no tangsa khui sipai gra ka leader ni na ka di an tere ke discuss khai no ka bo a rasa mungo khisa ke kwekelan chi bo bro ngaro de khram kandol tong lai mari abrok bai tak lekha jan no ko lekha Thaiman pore hike kai dina ak sijak no bo din digina yakhare di thaka abo bo heno kagos angtho ka simani ko ama hai bon digina yakhare thaka yakhare di mani pore yakhare di mani pore bo te waisa heno hai kok khanan bagi nungjak khat 3 বছর ni ula o je puila kok khamani 3 বছর ni pore bo te se kok nungjak kha te kai bo Afro gakai arwo jang tam sanai ni bo asugui oran borok tam bisam uro bisab lanyo ni bisam borok nayi tongman jara gakai kaisi gakai bina ar bisam ni bo nugi ri bisu ki leader ni a pura song bo nugi sa ne bo belai kena wana zakha kai bo wan sugi theka oru sam nu tang kem no khana ni kok khere bo saya ko angke no puk nu dia ko amo bahai ke orang sa bo abo hai wan sugi nogo kisili theka hantai dikik no bo hapai ka bo surprise man ko rokno hapai ka hantai dikik apro bono muni reply dikha ang thema no abo bahai ke ang no mane explain thene bahai ka ni bo thawe bo bo thene phai thina reka nang jepro akagos kura ano rukha abno por hoy ang ni jibo asikena hamari manka ni no kok khai dekhai o jorao je tabuk toli tongmani bororok digisi nangja wana lai kirilai tongman jorao o ni kok khai belesina nangmani ang bo nangjakha te bororok bo nangjakan hinai ang print press ri rekha bo ngapo newspaper tongo watchman reflector omo hai jaga bori rah kani so re haman pura hite boro abno sapokka hite o famous team writer William Bradbury bo abno nukha kai situation bebele kono ko sakha na bonango bo progressive Christian ba jung Christian boro rok hite Kaitor ban ni khai tijak nan nango abno bro helek theka tini bebak jagawono tini tong khani tini belekina dukho nang khani tini lifestyle live khani tong bebak no Kaitor bai sidul jakman sen nango abno main khaye aro bo sijak ba a famous Bradbury bo abno belekina nang jakha emne ja aro gan incomplete ngai a ko
famous writer, film writer, bo abno teki kisa palani stem jasi complete thi abno press khlai dikha, publish khlai di dikha ni sau. Okay, oru samong asute no azaro go thoka, oru samong bai bororo je kai kinu siri kongnai ro borok hingga kai jotono wan sigi maka nang om hajiti ki jaraw te kai se besi jaknan nango. Kaitor ni sei khano sa sing tongnan nango bo singma sei ya hingga sei bo ba hijaka klai na sei ka khainan ya o gan ni bisi sei ar sam o si ni bisi sei ar writer te din bisi te bong jaka sijak rok monon buk nai ro por nai ro o ma hete no kebang mana buka kisi ka kaitor basi kai kimo sisi tongnan nango sei edit sidik ni awe bo tamo free ya sing abno diam dia we kai ni frumi ti besi sei nan nango abno emphasis rule or some sijak man klai tha ita or some bisi se bororo kai kino siri go bi sangai ro ta hamla mo sinka kai ton nakte bo ta ham ke bu dini ti ji sin sangai he masuk lai tha ita or some ham 23 wo detail se sijak abno no best thai or right of the kahani tha ita asik no obo bara no ang asik no thanai or some bai jengbo hak thangsanai je din ti se mungo no jengbo tangai hiwa sik lainai sini kabuk thongsar bo hamya digiti ginangja phurmung juda thongai ro bo phai tongo aro bukhariyabu sini elmbak ka sami disiti je singa phurmani abo bo singo tangainai ang tabu or sam no kisisa ngor tabu snaranai Kaitor sung no tuyang hake ang belai kasanggo beda kamu ang kai kaniwa
rokno ang saknai hai na hai je sepi thangau jarana ya khare baba belai belai khana hambai sini basai pritibani Debbarma no ama hake sungno himni je behind story rok sungno khnarmani baginai te belai khana inspiring go ama hake sung khana kha khakawo buskane salogo sungno te ama hake khnarmon hlinai sung lyrics rokane khengke belai khano khaba chajaknai au sung kaitoni cocktail simi se krakha sung basa tongna nango o tamoni molo sung nai khengke belai khano kirema singsa kaitoni cocktail simi se sungno kasui manai je kuno hamya phaipano belai khano hambai pharingke sung tabu kaitoni konglo sung tabu slapsa sung khana lainai sung phari jotono tiar tonglainai dai sung slapsa kaitoni kokhrana bagine sung phari sung sini khunjono sung len khalainai phari angjola ya pharnai sini tinini koktu bunai sini elemi sini takhuk mark no o jora ya pharjagu Darani ni mute engjak unmute khlaina gradi. Okay. Jotono na sanja kaham ang saimani ani ini norok ni thanio message kaham ke dari mano mania signal kisa hamya phunuk phunuk itongo agi agor tola bai hasal tongpru hingke hasal ni bagai hinai problem hinai yog yog itongo kok sanani okay te bukureng tongo borok no sari tongo haini bagai ke agor tola tongma batabu phaijak ba kaham kaham nunga ne hani wan suk tongmani abase hamya phunuk phunuk itongo siani khorang kaham thango na video bo kaham na thango taboke Kaitor Kaham no phai objection dong e kaham no phai. orang kaham no tini Pholani Manna wo tengwai bakse ten khlai tongnai jotono no Jisu Kristo ni mungbai lamsogo tini ketal khoroksa khorok ni nugo ang takhuk sondi songrokno ke borokno bang Jisu Kristo ni mungbai lamsogo ro tai to as usual sing tonglai mani borokno tini norok ni thanio jeng kok tubuane abo norok baksa wan sugui tongkhna abo tini je lambak porimani ni verse second John ni 7 rok na hanai 7 ba 8 abo hai ang exactly huske remani abo bekhak no thangnai haifana exactly o phorongmung chaya phoronnai rok bai huske tongnani ayang thanglak tini sing isa kaisa ketal wan suk mungno tuinai nailena ang kaitorni kokthai ketharno sanani sikang suryo na kisa kaplaisa kaitor no hambai ro nangano om hai sep ka hamno rakha nini kok ketharno sanani bagi mungsa sugya tamke kaitor nini phanno nini suba mongo ani thakno rengmung simung paro ini kok ketharno nang sananai ma haikeno ang saimanani tei oro khnai tongnai rok tei ulo of YouTube rok tei jesa ke phano jeikono means ke ok khnanai rok nang sana naimani haikeno nang borok no bujokna naimani haikeno borok buchiwi mannani a hamari no rajadi tini kwbangma kebeng mung tongma rok no haksal khlaidi tamni himalaya fa nin thanio nasla Jisu Kristo ni mungui no o suri mana sano amen ang tini sasingo no saka elembak pori thanai porikha second John ni kokto aro to chapter kaisa se tongo bebagi aboni bagai verse ka hanke nango ang chapter 8 verse 8 no tinai one sugana bang unstable ni phunugi tongkhane yang internet signal bahayangi tongkha saiman ya tini ang topical kok sanai ani topic kha tini keplai engai sokat manna bagai naharmong keplai engai sokat manna bagai naharmong जों ख्रिस्टियान नि हिनजाकनाय रक गोबांमा दिनै ख्रिस्टियान फोरोंमुंगनो
जोंनो सकात माननानि बागै खाब्रमदि सकात माना नांगौ आहाय फोरोंजाक गोबां मा फोरोंजागि थायो तामखे दिनियो आ ककनो न ताइ किच्छा बिसिङो हाबै जों वानसुग्लायानो अ सकात तामो तामो तं बाहायके माननाय तामनि बागै माननाय आबनो न जों किच्छा नायलायानो जोंनो समाय कतालो अ सकात रकनि न तै गोबां मा जागावनो फोरोंगो तै अ सेकेंड जन नि chapter 1 नि verse 8 जहननि रेमसानि तांजारो अमनो सावो काइसेको हाइके नरक हुसंग बायदि हाइके नरक मानना हनै तंमा आबनो केप्ले यावै मान सुकना बागै हुसंग बायदि काइसेको तंगारो मान सुकना बागै इंग्लिश सावाबो be rewarded fully fully hini sawo abo mane man sukna aro bebak manna ni bagै tai toknani eba neng abono manna ni bagै nose neng khabrumnani kok eba kheba nini tai toknani kok abono फोरोंगो जोङो सकatनि कक रक नायखे माथाय सिमानि कथमा काहामनि रेम नैथि बानि तां नैथि सारगो नायखे हंके जों आरो parable of talent रकनि कक जों नुगो जों आबनो आरो तामो नुग आरो जों आ खरक थामबरक जे talent रिक्लांजाक मानि आ सामुं बाय बर' पाइथागो नि मान मानि बा सकात मान मानि आबनो नुगो आं 1 week हे हाति बारनि सिगां अ सेम टपिक न कैसे मथावो बिश्रामगन्ज मथावो अ ककनो साखातिनि आं आबनो सावि दंगो जे आ दिनो तंनाय रक आ जागानि हिंखा हिंके अमनो हायनो हाय खोनाफेरि दंगो तै बाक्सा हिंके आनि मनो तिनि न पुइला खोना अ ककनो तै तो खोना जाक नं ना तामके आनि अ सेम मेसेज नि ककनो हिंके अ सकात माननानि एबा खेबा साबो सकात मान आबनो तैनाय जों सानानि थांका हिंके जों अर किसिसा वान सुग्लायनायानो आबो अंका सकात बुफुरमान सकात जों उलसमान जोंनो सकात रनायखे साबो जिसु ख्रिस्ट जों फुनुक जागमानि रेमचिनैनि तांचिनै रगो आबनो नुगो जिसु ख्रिस्टनि यागो आ सकात तैजाक तिनि बागै तुबै दङ हनै सामाने आ सकात न जों बरक मुनि सुरक एबा खेबा जों ताबुकनि ख्रिस्टियान होनजागनाय रखे ताबुक न माननानि बागै मानानो हनै सामुंख्लाय दंनाय रगबो दङ तामखे अ सकात जों उलसो मानिनाय अब कैसे मुइतु नारगि ख्रिस्टियाननि अ सकात ताबुक मानिया अ सकात उलसो माननाय बाइबेलो सामानि अ सकात तै कैसे हंके साबो सकात माननाय इंखा पयतो ख्लायनाय रक सा सकात माननाय पयतो ख्लाया रगिया ख्रिस्टियान रक से अ सकात माननाय तामनि बागै हिमबा जों ख्रिस्टनि थैजाक मोथांजाक बर' रक ताबो ख्रिस्ट जोंनो मोथांमानि बागै जों मोथांजाखा आबोनि बागै जिसु ख्रिस्टनि अ हामारि एबा खेबा बिनो ग्रेसनि बागै जों मोथांजाक मानि बाय ताबो बनो हामजागै जों सामुंका हाममा तांनाय अ सामुं रकनि बोथाय नंखा आसकात Romans ni chapter 6 verse 23 rogo sawo sumsok laike ma thinai tamokhe Kaitor haino romani abo ungka chini bai chini subai Jisu Kristo bai thansang ma bisingtui जोंनो मोथांख्लायनाय अमो हंखे सकात दिया फिया
थांप्लाय माने हिंके गिफ्ट से गिफ्ट बाय रिवार्ड फेरो वाइसु जों बर' रक आबनो न सकात नै वान सुगो गिफ्ट न गिफ्ट हिंका हिंके आहायनो रोमानि से सकात या हिंके गिफ्ट हिंका हिंके आबो काइतर खायरुगि रुओ तै सकात हिंके तिनि सामुंनि बागै रुओ ताबो अचिनि सामुंनि बागै रोमानि कक न तैनो नरक बाय आं ताबो सालाय दङ सकात न तो जों उलसि माननाय तामखे मोथांजाक मुं हिंके जों आहायनो मागना समानो तिनि सामुंनि बागै मानिया तिनि सामुंनि बागै मानिया आबो सामुंनि बागै हिंके जों तिनि आं तिनि साइ दं माने सकात मानाय सकात तामो तामो आबनो न जों तिनि सालायानो इपिसनि 8 नि सिमि 10 हायनि साव आरो हायनि साव आमनि हिंके काइतर खायरुकमा बायसे नरक पयत ख्लायमा बिसिंतै मोथांजागो काइतर खायरुकमा बायसे नरक पयत ख्लायमा बिसिंतै मोथांजागो अमो नरक सामुं ख्लायमा बाया रमा बायसे अमो नरक सामुं ख्लायमा बाय इंयाबा अरक कतर साना कुसबो करै काइतर ओंखा जोंनो स्नामनायसा हाके ख्रिस्ट जिसु बाय थांसा ओंगै सामुं ख्लायै दंना बागै बसजोंनो स्नामखा सामुं काहामनो जोंनो ख्लायरोना बागै बतियार ख्लाय पाइजाक सामुं काहाम न ख्लायरोनायनि बागैसे जोंनो मोथांगो आबनि बागैनो सामुं काहाम जों बुसुके ख्लाय ख्रिस्टियान रक आबनि सकात जों माननाय गोबां ख्रिस्टियान रक एबा गोबां असंसारनि गोबां फोरोंनाय रक सामुं काहाम ख्लायमानि बिसिंतै मोथांजाक मानि न मानना एबा खेबा मानना नांगौ नि वान सुगजागो वान सुगलाय दंलायो तामखे ख्रिस्टियाननि फोरोंमुंके मोथांजाक मुंके आहायनो जुरो ताबुको आहायनो मोथां मुं रोजाक मानि बागैसो जों सामुं काहाम मा ख्लायनाय बा सामुं काहाम ख्लायो टाइटसनि बा टीटनि चैप्टर 3 टीटनि चैप्टर 3 verse 5 to अमहायनि साव नायदि बसजोंनो मोथांका जों साकबाय थां सामुं काहाम ख्लायमा बाय ब मोथांगिया माया चामा बाय जोंनो सुसावै मोथांगो सुसामा बेसिंतै फला गथार जोंनो कतालखे आचायरुयै बर' कताल ख्लायो काइतर खायरुकमा बाय जों बबाय काहाम हनै रमजागै खातुंमा तैनो मोथांजाक ख्लायना तैखे काइतर जोंनो मोथांनाय जिसु ख्रिस्टनि याक तैसिनि थानि फला गथार बेलायखे लख्लाय रोखा साबुनि थानि अरो अमंखा मोथांजाक बरकनि थानि बजे मोथांखा बरकनि थानियो आबनि बागैनो मोथांजाक बरक बताबुक सामुं काहाम ख्लाय तंनानि नांनाय तेगैसे हंके रिवार्ड एबा खेबा सकात जों सक्सेस मानि बागै मानग्लाक जों सक्सेस मानि बागै मानग्लाक फेथफुल मानि बागै माननाय स्मार्क मानि बागै माननाय नायदि जों आं थाइसिंगनो साका पेराबल अफ टेलेन्ट माथायनि जे 25 माथाय चैप्टर 25 verse 21 रगो सामानि आकक जागावो तामनिसा नकफां हायनि साखा काहाम नख्लायखा नोंको खोनानाय सेलें काहाम नों किसा बायसे काहाम आबुनि बागैनो आं ननो गोबां मानि बारजा बेरानो फायदि आं बाय बाक्सा टंथक फायदि जागावो तामनि बागै ब नक फांसा बाय सेलें काहाम नि हिंके ब फेथफुल मानि बागै ब कक नारकनाय मानि बागै आबुनि बागैनो बक्सेस मानि बागै काहाम होनजा फेथफुल मानि बागै सेलें काहाम आबुनि बागैनो जों नक फांनि थानियो काहाम उन्थाय नक फांसानि थानियो काहाम उन्थाय 1 Corinthiansनि chapter 4 verse 2 रगो सावाबो आबुनि बागैनो जों नक फांसानि थानियो सेलें काहाम उन्थाय ताबुक जागाव जों काहाम खेन रमै मानखा तिनि रिवार्ड एबा खेबा सकात जों बिनि थानियो काहाम खे कखनानाय इंगै तंमानि बागै एबा फेथफुल इंगै तंमानि बागै जों
sokat mannai जों bini bekak mahari jogo ke tongmani bagui aboni sokat no mannai tei kaisa hingke Kaitor o poito khlainai rokno tongmani bagui bo जोंनो sokat rwnai gothar ke tongmani bagui bo जोंनो sokat rwnai o poito khlainai rokno o 1 Corinthians ni chapter 9 verse chapter 9 verse 24 o ahai ni sao norok sawi man yada batai thani borok kebangma batai layo tamke khoroksa sini se sokat mano haike norok sokat manna teike batai di norok sokat manna teike batai di kebangma na batai nei tongnai khajani takuk tei bukuk song जों batai jaknai a batai nani chukjak wngkha abo जों tabuk Olympic rogo thangnani hingke qualified wngani bagui hingke bo kaisa bini bangla bai sana hingke mapdondo tongo aro qualified wngani bagui bini speed bwsukna nangnai particular field tracks rogo hingka hingke bini stamina kaham wngani nangnai bebak bini physical tam nani bini thanio bwsuk kaham tong capability bwsuk tong aborokno naino bono batainani bagui tongjago am haikeno Olympic rogo chance mano a track ongkhornani bagui tamkhe a ongkhorjak borok jotono da sokat mania sokat hingke kwthamse manano mankha hingke first second third eba kheba khoroksa first prize manano tei baki rok hingke borok tamungnai borok aro participate khlaimani bagui borok aboni kaisa acknowledgement ba mungsasuk sinimung belai manana tamni bagui himale borok chukjak borok aro batainani chukjak borok ni hawo kwbangma kwrung tongmani bisingo borok kwrung khuk khwnai naise aro batainani hini rohorjago aboni bagui no जों bohaino tabo mwthangjak borok abo Kaitor ni khairokmani jaroi जों a track o habmanani eba kheba batai thanio khaprumnani bagui chukha abokhe जों saksa chukmani bagui ya bini khairokmani bagui se जों a jagao habui mano aboni bagui no जों oro kokotor sanani mungsabo kwrwi hinai thasingono saka tei a sokat bufru rwnai abo phunukjakmani rem thamni tangsi sao hai hini sao ang daktino phainai kwplai wngwi motok mannano khoroksa phano segi mania tei nini thani tongmano kaham khe tondi mwthangjakmung bai o sokat mangmung o jagano phero sokat keplewi mano aboni bagui kepleya tuikhe hniye o jagao sao mwthangjakmani hingke abo tai keplelia bo mwthangjakha mane bo track o sogikha aro sogijakno bo a field track o ba bataijaknayo bo batainani bagui bo chukha a chukrama bo Jisu Christoni thwini bagui se जों chugo aboni bagui जों a track ni khe जोंनो tai kebo ongkhorwi manliya tamkhe a reward eba kheba a sokat manmani khe nung ang keplewi mano mwthangjakmani kepleya tamkhe sokat mannani khe keplewi mano aboni bagui no o sokat Jisu Christo bini thwibai paimani nono a chugri rwmani aboya tamkhe nono chugri rwbai painai nung bwsuk faithful tong a samungni se nung bwsuk kaham khe khlaiya samungno aboni sokat mannai aboni bagui mwthangjakmano tui phwrwngmani bai o sokat no tuinai bwkha dudru mudru tangjakdi जों o sokat no keplewi mania mwthangjakmani no keplewi mania tamkhe sokat hingke keplewi mano aboni bagui no जों hus wngthai hini sao a hus bo obo hai hini khlaino ruo bebak manna tui bebak sokat mannani tui bebak
इनके बसक तोंग आ बेबाक खनमानी आबो जों किनि नायलेयानो आं थासिंगोनो सागासिनि अ मोथांजाक मुङै बेखेबा सालवेशन जों केप्लेवि मानिया ते अ सका थंकेले जों केप्लेवि मानो तामनि बागै हिंके जहननि chapter 3 verse 18 हाय हिनि साव साजलनो पयतो ख्लायनाय बरक ब माजरा बेरजागलिया ब पयतो ख्लायमा बागै ब माजरा से बेरजागलिया बताय आ मोथांजाक मुंनो केप्लेलिया बताय बुस थुमजाकना नांलिया जहननि न chapter 6 verse 37 रगो साकना आं नरकनो सयनो कुबि कक सावो आनि कक खनावै आनो रहरनायनो पयतो ख्लायनाय बरक ब मोथांजाक ख्लायखा मोथांजाक नायया मोथांजाक ख्लायखा ब बुस थुमजाकलिया तामुखे ब थैनानि लामा बारै थांनानि लामाबो सखायखा ते रोमान्स नि chapter 5 verse 1 सावो आफा न रमानि जत्त बरक आनि थानि फायनाय फिया आनि थानि फायनाय बरक न आं किफिल रुई रहर ग्लाक आं किफिल रुई रहर ग्लाक आफा से बिनि थानियाव तुबो आबोनि बागिना अ मोथांजाक मुं या ताखुक तै बुफुक सं जों मोथांजाखा आबोनि बागिना जों हामजागै अ मोथांनाय सानो हामजागै जों सकात माननानि बागै जों खाब्रुम लायनायनि नांनाय एबा केबा क खोनानाय एंगै तंनानि नांनाय बिनि हामजाक मानो आसके जों बोखाव हाबके बा बुसिखा हंके जों बनो हामजागै जों सामुंका हाम ख्लायनाय न ख्लायनाय तामनि बागै हिमालय सामुंका हाम ख्लायनायनि बागै से ब जोंनो थाइ नाखा थाइ तनो रोमान्स नि chapter 5 verse 1 हाय नि साव ताबुक पयतो ख्लायमा बिसिं तै जों काइतर बायका हामनि रमजा खाबा जों तिनि सुब्रा जिसु ख्रिस्ट तै काइतर बाय कथावि मानखा जों ताबुक पयतो ख्लायमानि बिसिं तै काइतर बाय काहामनि रमजाखा आबोनि बागै जों अ जिसु ख्रिस्टनि तै काइतर बाय कथावि मानखा ताबुक ख्रिस्ट जिसु बाय थानजा खेतंनाय रक बरक माजरा बेरजागलिया बरक सातनि मुचुंति तंया फलानि मुचुंति सितंगो नि 1 Corinthians नि chapter 11 verse 32 साव अमरक न बाताय जाकनाय एबा खेबा सातनो नाय नायजाकनाय जों तुमुं आ ट्रेक नि बागै क्वालिफाइड जाक के बातायनानि जों सातनि मुचुंति तंया तामखे फलानि मुचुंति से तंनानि बागै ताइतो पुगजाकनानि नांनाय हाइफानो जों अ संसार बाय बाक्सा माजरा बेरजाकना नांया तैखे जों काइतर बाय बुस्थुमजाक दै आकल रोजागो जों आबो Colossians नि chapter 2 verse 23 o नगो जों न नांखा हंके काइतर बिनि हामजाक बरक kaham ungre phina bagui waisausu nangke subo sepraknai tobo phano bo nono a trek nile botai phataro tiklai rohliya aboni bagino takhuktei bupuksong जों tabuk busuk jora kaitorni a kok no khnawi batai mung batai tong जोंनो be rewarded fully nei sao mabono man bai sukna bagai post angdi nei nai man bai sukna bagai hinke a reward eba kheba a sokat mungbu sitong abo bible mungba sokat ni kok sao mungba sokat ni kok no seng sao a mungba sokat no no man bai nani bagai nai seng खेब तंदी हिनैनाय काइतर बिनि एलेम्बागो जोंनो फोरोंगो मुंसा मानखा हंकेनो ओंगानो या आ मुंबानो न मान बायनानि बागै जों ताइतकनानि नांनाय एबा खेबा काफ्रानानि नांनाय ताबुक आं सावाना आ मुंबा मटक तामो
a reward eba sokap no motok khnai bumung rekha eba kheba crown puilani sokap engkha hamya engplaya motok everlasting crown abo 1 Corinthians ni chapter 9 verse 25 o abo tongplainai eba kheba hamya engplaya motok abo hai hnainai elembago sao abo tam ni bagi mannai abo hungke जों sak no discipline life जों tongkha hungke abo no mannai abo 1 Corinthians ni chapter 9 verse 25 o sao जों 1 Corinthians ni no chapter 6 verse 12 rogo जों naikha hungke nugo naidi gobangma samung no Christian rok khlaimano haipa gobangma samung no tini bagi hamya many things are lawful for Christians which are certainly not helpful जों tabuk trego hat to hapkha haipa no a trego bahai no जों arni rule rok no जों break khlaimano aboni bagi no जों discipline ke tongei a trego khaprum nai rok hingka hingke bo a everlasting crown eba hamya engplaya motok no mannai 1 Corinthians ni chapter 6 verse 12 rogo thasing ang samane abo thajago nung bebak samung klaimanu taw yok Christian nei ang omo hai samung taimano omo hai nungmung nungi mano omo hai ke tongi mano abo hai klainai tongkha hangke nini a puila ni je crown abono nang keplenai no keplenai 1 Corinthians ni kokbai sapirano chapter 4 ni verse 10 o hai ni sao tini bisingo jisu tongmano sijagrena bagai जों salbrum no tini bwsak thiblango jisu thimano tei tongo जोंgo bwsak no salbrum no ma bwtharnai jisu no kathangke ma tonai aboni bagai no tini a muchungmani tini je o bahan bwthi muchungmani abono जों kok khnarei toni manmani abono ongkha o self discipline Romans ni chapter 6 verse 11 o hai ni sao hai kheno norok bwthi sumchok bai kak laikha nei romdi Pia Christus Jisu bai thanchangi Kaitor ni thani kathang ni romdi aboni bagai no sumchok bai kak jakhe bwsike tong thakno bwsike discipline ke tong atrego hapnani जों qualified engkha okay tabo khaifano atrego the rules and regulations borok led khair mani eba kheba ri mano जों bwsike khir ke tong abo bo ratajaknai eba kheba sujaknai abo bo scale bai naijaknai aboni bagi no a jagao nang kaham engkha hangke hamya engplaya motok eba kheba everlasting crown no nang mannai puilani crown o jagao जों nukha aboni pore phaidi langmani motok abo hingke sao Jacob ni chapter 1 verse 12 recently exactly 2-3 months kang bitastani kaisa rchap mung khnaka a jagao sao tini bagai langmani motok khatiwi tonkha hninai bortabo abo bwsike abono nai siwi rchapkha ang saimani a si bomano sina tamkhe o langmani botok bo asik motok eba kheba asik reward tongmani bisingo abo kaisa se langmani motok ni mani crown of life abo saborok mannai ba a khatijak ni bo jagao sao jotoni bagai ya abo sabo mannai hingke je sak soi tongi mannai for patience in endured in trials potali jagai kesanai borok bo hamchajak tamni hinba bo potali jagi kesakhe Kaitor bono hamjak mano rena hanai kok rema langmani motok no manane hanai Jacob ni 1 ni 12 sao Jacob ni remsani tangchi neyo abo a langmani asik motok mungba reward tongmani bisingo kaisa se abo sabrok mannai hingke potali jagi kesanai borok mannai जों Christian rok
jotoni thani no potali jak mung phainai abo bini a standard potali jak furu bobo hai a test to bobo hai ke pass ya abno sing buyo buini kok no sing wan sukna thanga hingke buini no sing romi man glak tau sak sak ni no sing ma wan suknai ya phang busap ni rem chinai ni tang tang chini rogo sakna Genesis chapter 22 verse 12 rogo a Abraham bobo hai ke potali jakha Abraham ni a potali jak mung rog no sing nugo abo hai test Corinthians ni chapter 12 verse 7 to 9 Hebrew chapter 12 verse 6 First Peter chapter 1 verse 7 a jagarago a potali jak mani kokso neng ang potali jak nai ini a potali jak mani abo jotoni thanio no phainai o potali jak thanio neng keplai ingkha hingke eba kheba ksawi tongkha hingke neng a langmani motok no mannai o langmani motok ni himani mo mthangjak mani ya phia langma hni bumung nukma bai abo mthangjak mani ingkhana hni ta wan subi mthangjak borok ni bagi se potali jak mungbo phainai mthangjak borok ni bagi se o batai mungbo tongnai aboni bagi no o langmani motok bo kaisa o mthangjak borok ni batai mungo bataiei kaisa sokat mannani kaisa sokat se aboni bagi no o second reward eba keba sokatni mungno ka langmani o Jacob ni remsani tangsi ni yo samani abo aboni bagino जों o langmani motok no mannani bagi hingke जों potali jak thani o जों kasanani nangnai tai kaisa hingka hingke third eba keba mungthamni o sokat hingka hingke crown of rejoicing eba keba keplaike kungchugui keplaike kungchukmani hini kok borogo sikha crown of rejoicing hini sudu KJV version rogo simino mannai abo first Thessaloniki rem puilani Thessaloniki rem nei tang chichuku ni simi tang nei chio manai first Thessalonians ni chapter 2 verse 19 to 20 o abno naikha hingke manno abno mannai aborok saborok mannai o ting keplai ke kungchukmani neine kok borok bai simani abo aborok mannai sabo mannai abo tamni bagi mannai je borok phola mthangnani bagoi buini mthangjake pholano mthangjake pholani thani mthang mungkokno sogei renani bagoi kolomti kiklainai borok mannai hinai so mthangjakmani kok no borokni thanio talang thangai borok no abo bai klai joy klai manmani eba kheba kristoni thanio tubui mannai borok bo abono mannai aboni bagai no neng ang jotono tabuk tini thangsungo kristono tini tongmung bai sakhiru hnei simia tini kaitorni kok जोंनो जिसु ख्रिस्ट हामजाकमानि कक न मथांख्लाय no sanani abo baiklainai kristoniya mthangjakmani o tubunani a samung no khlainani bagoi जों matai tokthai tini samung kwbangma jagano tongo जों podre pod samung khlai tongo tini different field tongo जों samung khlaimani baksa chakri khlaio baksa khlaia baksa samung khlaio abo hai baksa porinai tongo kwbangma tini hodao sak sak ni sinimung eba samung tongo a jagao nang poito khlaya jisu kristo no poito khlaya pholama thangjage borok ni thanio o muthangmani kok no bobo haike tlangi thang nang abono kaitor ni kok khnawi borok no jisu kristo ni thanio tubui manka hanke nang a crown of rejoicing no mannai a muthangnani abo a phakaitor no sai to snamia sinini simino tamkhe
neng bo tabuk mathangjakka nono bo saijak no tamkhe nini o bising tino a saijak borok ni thanio o sinia o sengchar monago o Kaitor ni o muthangmani kokno sarwoi bini mung lobjak rwnani a samungno khlaio aboni bagui no जों a sep no nanani bagui जों ma chai tuknai a sep no manei जों a sep no samungo phnangui जों a jagao koplai khangke a tongthokni koplai khi kungsukmani a motok eba crown of rejoicing a motok no जों mannai tei kaisa mungbrui ni a motok eba kheba a reward ke जों सासा motok eba kheba crown of glory ni sajago a crown of glory chapter 5 verse 2 ni sini 4 ro naikha ke mannai Pitor ni remba ni tangni ni sini tangbreyo porikha ke abno nuknai a jagao जों सासा motok ni kok sao ise pori na abno a jaga hai hini sao Kaitor norok ni yago rwmani a mera gutno mrwgdi naithai hinui tanaidi tamkhe Kaitor musungti ahaino naidi rang manna bagi simita naidi tamkhe naina musungma baise naidi norok ni yago rwma rokno kok khna rwna naidi tamkhe mera rokno phunukna bagi se norok swkang khlaigradi haike mrwgnai bokrok norok hamya wngkhlaiya a chung saja motok manana a jagao khe shepherding eba mera rokno naikini khlainani samungni bagui manmani kokno sao eba kheba o Kaitorni mera gutno tui thenani a samung khlai mani bagui je kaham khe khlainai rok a samungno abono mannani kokno sao जों सासा motok जों wansugui mano je motha naikini khlai tongnai pastors ni evangelist ni deacons ni borok simi manano ta hnai abo haito जों sak mane motha no naina khe abo haike no जों wansukjago जों to mera nainai ya जों ei problem bor जों abo manglak nei ahaya nung ang jotono o jagao participate khlaiman sasa motok mannani bagibo bini o mera rokno nainani bagibo ang tabuk oro just layman's in ang dikon boya pastors boya nothing tamkhe tabuk angoro omo hai means rokni bisinti kok sai tongma bai Kaitor ni mera rok naijak tingi tongmano omoni bagi ang motok no mani mano nung ang kok sayawi no tabuk WhatsApp rokni bisinti social media rokni bisinti Kaitor ni kok phwrwngui tongnai rok tongo borok aboni bagi amotok no mani mano tamni bagi himale abo bai mera rok naijago abo nung naina nango hunai ta naidi nung Kaitor ni khairok mabai mathangjakkha a khairok mani a kokno bina khairok mani kokno muito khlaise nung Kaitor ni a mera rok no naidi geta mungnai a remba ni tangbreyo a mrwgnai bokrok nukjak purukhe norok hamya wngkhlaiya a chung sasa motok no manano ni sao mrwgnai bokrok sabo chini bo wngkha Jisu Kristo aboni bagui no जों Kaitor ni mera rokno o mera bodol rokno soi lama phunugui tui thenani a samungbo जों khlainani ma chaitoknai tini khlaithai obo bo hwnai tamni bagui जों ma hoन male o je reward eba kheba o sokat bebakno no mannani bagui norok khus wngdi hini sao abo deacons rok pastors rok evangelist rok no simi saya bini je muthangjak borok jotono no sao aboni bagui no nung ang bo haino o samung no khlainani bagui जों faithfully जों kok khnawi khlainani bagui
o shepherding roknai nani o samungno जों khlaitai tai kok bisi kolok lia paitni o sokatni kokno no sasiwana tabo abo hungka kahamni motok second Timothy waini ni Timothy rembraini tangcharo sao second Timothy chapter 4 verse 8 do aro hungke kahamni motok eba crown of righteousness ni sao amotok no manna ni kokno sao amotok ni kokno sao pori na yana kisa second Timothy chapter 4 verse 8 a jaga hai hini sao tabuk ani bagi paimani sokat khatijak tongo abo wngkha kahamni motok soike busthumnai subrai a salo ano abono ruwano ano simiya bono hamjagui bo haina nasingui tongnai rokno bo ruwano sabno rwnai te bono naisingui tongnai rokno for awaiting his appearing je borok bono phainani no nasingui tongnai borokno o crown of righteousness no rwnai mungba motokni kok sajak ni bisingo ang mungbri motok sakatabo mungbani eba number 5 rewards ni kokno sawi jongo o motok ni bumung nongka crown o crown ni bumung nongka the crown of righteousness eba keba kaham ni motok omo sabo manai hinke je bono phainani no naisini tongnai rok जों Christian rok गोबां mano tiar tok tong tong ya kok salayo tumung nung a sikok bukro phaino sikok habjige tiki sisai tongdi norok sisawi tongdi a bhai bangma sajagui tongo ba bible ba abno no phorongo aboni phorongmungni kok buchulei hinge tamoba bo phainani no naisingui tongmani bono naisingui tongnani bagui hinge sakno tiar khe tongjaknani nangnai sisajaknani nangnai o khorok ti bri rok ni a rwngthongma o जों khorok ba khachijak ya ni kokno जों nugunai de a khorok ba hingke borok ni chati o thok twijak tai kaisa hingke chati le tongo thok bara twerui abo hairok tongo nasingjak no a khorok ba bo haifano bobo haike nasingjak abo bo matter khayo abo bo rwtajaknai abo bo naijaknai aboni bagui no bono naisingnani bagui hingke nung omo haike ma naisingnai nini omo hai tongnai ni nangnai omo hai kok rok khlaina nangnai omo hai samung khlai tongnani nangnai a kok rok sao aboni bagui no bo phainani no kaham ke naisingi tongnai borok no o kaham ni motok no mannai hinai second Timothy ni chapter 4 verse 8 o sao aboni bagui no जों o bo phainani no naisingnani a kok no tini wansuknani nango second coming no teinai elembago kwbangma phorongmung eba kheba poito tongo baksa omo hai kese phainai baksa omo puila angranai abo hai ingranai kherlaimung tongoi mano abo जों tabo clear wngla tamkhe Jisu Christ phainai omo khe kherlaimung kwrui abo millennial phanongi mano premier abo phanongi mano nini aboito abo hai jesapan ngra siten tamokhe his return by bo kipili phainai apoito ni bai bini bai ani bai jotin bai gothok jak nai abo John ni 14 ni 3 samung ni 1 ni 11 first Thessalonians ni chapter 4 verse 13 17 roko je samani bono bo kipilnani kokno je samani bono naisingi tongnani kokno samani abono subrai Jisu nung phaidi hinai phunuk jakmani o sao abo haike जों suri uidaman nung phaisidi abo haike hnnani hinke nung tiarang jaknani nangnai bo phainai no phainai hinke ok reward eba kheba o sokat rok जों no bebak ni
bebakno mannani bagai usungdi nei sao motangjak borokno omo sao jeng motangjak manole tai keplaya tamtho kosoka thingke keplewi manno aboni bagui no mungsa usungdi nei sao keplenai kokkubuino kebangma no keplenai tamke motangjak mano to keplaya abo kokkubui ahai nei neng motangjak borok tutei angase motok kebangma nangya nei angase reward kebangma nangya nei tongkha hingke neng motangjak da motangjak aboni sisung mongphayo nengo motok baitam khlainai eba keba o reward baitam khlainai nei neng wansukna ani ba bokrok thaisa se a jaga o thaiba motok ni kok sao ang tai thaibrei no borotai nai thaisa no hungi thaisa no thubi tongkhe abo hero podre potini logic thaimano phunukjak mani chapter 4 o nai di phunukjak mani chapter 4 ni verse 11 rogo nai di a jaga o tamno kethar nei a subrayung kaitorni a haya ketharo bini asuk thayung bwskango jepro borok ketharok abo haike hinlai ni a borok ketharok ni motok no bera oi bini bwskango botok khlainai borom rwana neng apro bini a motok no nono mthangnai nono hamjagoi nono khairogoi nono bini grace by bini thri by painai a kaitor no neng a motok no bera winai bono borom remani abo ungkha nini borom neng nini borom bai no bono borom rei tongo nin thanio mungsa motok kari hingke neng bokrok simi se supai tongano neng apro regret khlainani bade tai mungsa tonglak aboni bagino neng ang tabuk sak no sengthai जों कुइसन खालायथाय आं अ मटक रकनो ताकेप्ले दिहनै साजागो अ सकाद रकनो ताकेप्ले दिहनै साजागो आबो बो काइसा कनै बागैया अ बेबाकनो माननानि बागै ताइटक दिहनै साजागो आबोनि बागै जों अ माननानि बागै जों थालब्रुमनो तिनि तंमुं तामुं तिनि सुरिमुं तिनि बररक बै तंमुं तिनि ख्रिस्टियान पालरक बै तंमुंगो abono जों जाग्रोना नांनाय aboni bagino takuktei bukuk song o motok rok eba kheba o reward eba kheba o sokad rok mannani bagai जों मा kaprannai o mungba motok no kepleya khe tongani bagai जों मा taitoknai abo kaitorni kokse phorungo ang phorungmani abo bini elambago se sao bino motok rokno bebak je o reward eba kheba o sokatno manbainani bagai neng ang kapraka hingke kaitorni mungno sengsa sango puilani motok everlasting crown eba hamya ungklaya a motok mannani bagai neng kapraka hingke neng discipline life tongnai neng Christian life sijaka hingke nukka hingke o sengtarni bororokni thanio Jisu Kristo ba tini afa kaitorno borom khlaijago lobjago crown of rejoicing eba keplaikhe kungsukmani a motokni bagai neng kapraka hingke neng bororokno muthangmani kok sanani nangnai abo haike neng muthangmani kok sarjakka hingke neng sakno hamjak tino buino hamjakmani a samungno aboni bisingti nukjago aboni bagino nini hamjakmung nini ani bisingti nukjago a samung bai nonga crown of rejoicing eba kheba kungsukmani a keplaikhe kungsukmani a motokno mannani a samung bai jisun bumungno lobjago afa kaitorni bumungno kusukungo nonga crown of glory eba chungsasa motokni bagai samung khlaikhe binino samung khlaijago a samung kha shepherding eba kheba mera rokno nainani neng mera rokno nainani hingke nini kebangma samung phainai bobo hai samung tomungni bisingtui borokno kahamke tonnai borokni Pholani chamungni bagai nang taitoknai bobo haike bo jorao borokno naikini khlainai a samung rokno khlaijaknai aboni bisingtui tini afano lobjago aboni bagino ochung sasa kaitorni thanio o chung sasa motokno manainanibo जों आ samungni bisingtino mannai tei kaisa paithakni motok je kahamni motok neng bahike man ang thasingno saka neng naisingi tongnai khalogi naisingi tongnai 2 Timothy ni chapter 4 verse 8 samani a khalok mung nini ani thani tongkha hingke neng
bini bagai hama logana samung klayana nang nini kosto ni jora abo jengjal ni jora abo hama logi tongana nang bono yakar glak nang bono kibi glak a kaitor no sawa anona yas yakar ya kibi ya hanai aboni bagi nang bono romai ne tongnai obo haike khalogi tongnai rokno o kahamni motok no bo mannai tabuk tini bisingo जों sak tini omono potali thai ang tumungno a batai leimongo habjak da hingke ang choike batai da tong ang discipline ke da tong a track ni lori rok da khaprom tai khoroksa rong da dagari rok rojak abo hai rok da ngi tong जों already qualified जोंनो a track ni tai disqualified khlaimania aboni bagino bo discipline tongmani bo undiscipline ngi bo asik kebang undiscipline ngi manglak bo ek thak sago bini kaitor ni pala tongmani bagai haino hai trego kiklai jaknai nangka hingke kaitor bono sepraknai abo elem bagono saw aboni bagino tumung nang discipline life tong yangi tongi kaitor bai seprak jai bini besas ingyako abo haike nang wan suksibi aboni bagino o sanja jorawo omono जों दिनै पर्टालि नायलायानो sak ang bai thang sak bo haino bini besa nongui tongka hingke bini o thokat na mannani bagai जों tiar da tong nasingi da tong a bini samungni bagai जों mathang jak khaba bini bagai a samung kahamno khlai da tong abono जों सोंलायाना তিনি আসুক নং সিতেন কাইতর যতনন বাক্সাকে হামারি রতেন এই বিনি মুংন লবজাতেন এই ফাংন জরানো ইয়াফারির পিরো belai kena hambai sini tini ni elemi sini macang damark no sungno ma hike srai ke sungno sai knarka kai ni kok mising tikhe je reward je kaitor sini bagai je reward heke ba sokat rana ni je khati ton mani abono srai ke sai knarmani bagai nyai au sung phari wa sukthai ho sung thai klayo sung sak wa suk thai klayo ang o je kaitor sungno je crown heke ba sungno je motok na ni nyai khati ton mani abo mana bagai nyai ang tabu bo position no phari sung kaitor ni crown khari je crown abono keplai ati ke mana bagai nyai sung chai tok layane tam himale abo sung kaitor ni bagai nyai je sam kham tangmani ba motok mana bagai nyai sam kham tangmani abole kaitor slop jago abon bagai phari sung chai tok layane kaitor hamari khlaiteng sini tini ni elimino tebo bono simung rutheng kaitor ni kok tharang no cher thaniwo tebo kaitor bono chuba theng phan rutheng amai ken bus khani salogo kaitor ni kok no sathaniwo kaitor bono hamari khlaiteng phadinge sung tabuk leria bunyai srapsa sung sini bus kangni pandarong ni baganyai sung saklai mung sung khalayane angjora ya phanai sini takuk stefano bus kangni nangkungmani saklai jangai rok tongmano sung tabuk sai khanan baganai Belaikan Hambai da katharno pandan naithak ke tedulmani bagai tebo special Hambai maro da kathar sorry da mark no tini belaikano ang sak sugo belai challenging message tamni himale singno challenge khayo kok rok sing prepared da sing or reward rong mana ni sing qualified da no in various aspect belaikano challenging message ang wan sugo no rokjoton no o haikano hamari man khana nei announcement of Tom Sikun over the Kuri sing Pine Salo Tuesday. I don't know sing kisap inconvenience sing Zagit Lightung Layo. They no slyline and Bagani Kazarak Halaimani Pia Takpanung Suyaku, but also the Pine Sabto Musasik problem ka ba sing Klaimaya Hainai ba did no mas lining no sing grupo notify Klairuana. Tobe since a date pine week ni day no sline abo hai decide tongya ko awon bagay a date no tongra nai pia change so khanya nangke sing norong no grupo sawan hanya hai no joto no request khanya norok invite khaledi nong ni friends colleagues family members rong no
mohaike sing jebobe oro fellowship khlai tongmani I think sini kokrok speaking people long bisung amsung mohai platform amsung kwang ma krei ang wan su go oro sing weekly jebobe Kaitor ni kok uncompromised babe je share khlaile ma hai অনেকটা জায়গা নরক মাঙ্গলাক তিনি ব দামাক পরিমাণি তিনি যে বাইবেল টাংলাং মানে আর ভার্স 7 রগব সাও বেলাই ক্লিয়ার কেন যে ফলস টিচার্স অফ বেলাই কবাং মা অমাই জর কাইতনি কক সে সিংনো আইডেন্টিফাই খাইনি সাইমানানি বুবো কুবুই বুবো এরেং নো সাইমানানি কাইতনি কক সুবাও সিংনো আউন বাগাই নং নো এনকারেজ খাইনাই যদি নরংনি ফ্যামিলি মেম্বার্স তো বংনো এনকারেজ খাইদি जोंबाय पाल मानजागै पान्डारक एटेन खाइमाननि ते मोहायके जों काइसाते काइसान बगै सुरि लायनाय काइतनि कगो तरि लगलाय थांमा लायनायनि बगै ओंका अबनो नंना आं रिक्वेस्ट खाइनाय नरकनो प्लिज इनभाइट खालायदि नंनि गाना गिनि सिनि जाक नेबर्स रंनो ओंका ते अमसुं नंसितों आं जदि कुनो नाकारजाखे नंनो ग्रुप नोटिफाइ खालायरवानो अमसुं हामबाय ओंका हाय जरानो दा कथारनो याफोर Belakena Hambai sini takuk Stefano sungno puskangni je nangmani no saklaimani baginai sekto sini importance atau kri hebano sungno remind khaimani baginai phaiga sung leria winai closing prayer hamani sekang just one stanza ba one chorus samani bagai ang koina sin takuk khakchangno closing song ni bagai bini samung yagulono ang koina tini sini elimino sini tini ni bandano mathangna ni bagai suriban bising tikhe tabuk jora yafanai sini takuk khakchangno Hambai zoran bagai haye sung omono resab layan Christos iklano ringo bahai jengbo no sasina jengjakkha wei tong naide Christos iklano ringo Christos iklano ringo ang oros soy tongo bugra anoror disen manaide Hambai hain hayang tifang no ozarang yafar Belakena Hambai sini takuk khakchangno closing song ni baginai haidingke sung leria winai tabu koinai sini tinini elemi sini muchang mark no surimani bising tikhe sini bandano mothangna ni bagai Surimana Sukhaw tongnai ka hamkai to omol hamiani jorawabo nangsuno khairogi hamjagi tongo nini hamari sing salbo namanai tong tengona hambai ro Kaitor nini kok thairok ni bagai nini tuikhemong rok ni bagai tengona hambai ria oi tongoi mania जों सुगियानो नों सुग्रखा जों हामियानो नों हामजाखाय सानजो सानि ककनो ते वान सुलायनानै बागै जों अर जे तंनाय रकनो नों थुमका अबनि बागैबो हामबायरिबो ताबो काइतर हामिया तिनियाव थांसुंगो तं थांख्रो निने मुंजों सासा खालायनानै बागै जोंना सालब्रमनि नि खालाकथारबाय दैथेवै दंदों बे Kaitor नोंग्रोना हानि हिमानि आ सकाद्रकनि बागै जोंनियाव थांसुंगोन सामुं खालायमाननानै नोंसोरना सुबावै दंनायनि नि खालाकथारबाय ताबोनि बिसिंथि निनि मुंना लाबजाखा अर जत तंनाय रकनि नक नुखुङो नों हामारि रेदि बरकनि Pholani rakmung nangi tongke rakrati Kaitor borok busi hangi tongke nang busirti tamni bagi himala Kaitor changle busi mung nini arani semani mano nang susuna busire nai tai Kaitor sengno na kirimani bising tui puila nono kirimani
bisingti se a buchi mong phainga ba asian phainga ba achi mong phainga ba nono kiriwi tongi manna ni bagwi nung chuba nang jingno bebak samongono tongmongono rogobo nini bagi sakiri tongi manna ni chuba hamya saya klai tongai rokno nin thania pariro jora kaitor nang borokno khakchang redi te kaitor nang naikhe borokno hambai kade kini saya suya rokno nang na karbe or joto tongai rokno te sabut rokno nang baksa keni ne hamarina boxini chai tongjabe tami ba surima yesu kristo ni mo apa kaitor thani amen Belakana Hambai, sini elemino, sono umahke, Suriman bisingti ke pandama tharman bagay, fighting ke sengje tongai ro, jotono seng mangkhangke video no seng video bon khelen yon khlainai aw makhang rok sengai lene, tai seng phari jotono seng hor kahamni seng wis khlainai tonani sekan. Toina jotono no mangkhangke video on khanyani bagay sengai lene. hor kaham kepal rok dari katana hor kaham da bisajit Thondi tahu thondi makang puno gara di bisa Network Hambai